Shikimthi kütsü leshe. Ayeghi kümtsü no Ampeu lau alokivishi ighalo, alokivishi Ampeu huthulo, pa zülo alephe ghi ighilo. Ampeu ye Alhou kepi ithilo, pa no ningu lhoke, eno ningu ye pau ke, ningu ye pau timi, eno pa tsüni kümtsa alo ampeqo ke. Shikimthi kütsü pesü pau khagha lo ilolo, pa chineki bo kütha lo shekikhe pesü ilolo. Shikimthi keu pa tsülo, pa je shekhelo, alo she. Atughushi eno sükümsa, akishi akikihu pesü no xakilo tsülu paghane. Pa kikimiye, pa küpükini vechono, ipilo veghil peno, isüna Alhou chineki lo eno Alhou timi kizülo, ithughu peke Alhou shikimthi lu paghane. Akiniu shighi no shikimthi keu pesü no niu akheu akchiu. Reverend Doctor Z K Rochelle eno pagholo mla kha akimi kümtsü tsülo ani. Isüna aküpüghü lo akimi kümtsü züqho shighi eno aküpüghü kümlamiqo shikimthi ani. Aküpüghü lo ajesü tsüke alokivishi ikhilve ani. Ishi ghile khü tügha khani aküthü loghi, Alhou timi kije hino Alhou chineki pusi ighiva keno, ino Alhou je lono nongu kümtsü sasü lo ani, eno isüna küpüghü vechono küpülümi che ighive kemi kümtsü kümghalu pene. Ningu küpüghü huthuveni ke ningu hukuthu kighini shilve paghani shiani, akighini kimiji ino lakhi kini peno ningu inkhuni. Alhou no oküxü lo, iküxü lo kumla süsü ighiva, eno kumla tsangela, nono ithani ne ithani, tighenguno Alhou shikimthi lu paghane, eno akiniu shighi ayeghi lo mikihu no, Alhou kizülo timi kizülo, tomma vekeu, miqhemli vekeu aghi pa Alhou pelo akipini xütsüpeni ke akiniu shi ti inkhuni shiani, aküthü shighi no isüna aküpüghü lo akeu, aküpüghü lo akimi kümtsü alongu aghi lo pe ithalupeni ke inkhutsüpeni shiani, eno atsa piu kümsü lughi ningu hukuthu kighini shilveni aqo shi. Alo she, alo she o shikimthi ani, apo, o kikimiye o küpükini ye akichekhe pu akümtsa pu ke. No ye ni pheve moi, no ye ni khevetsü moi, no ye ni jüzüvetsü moi kemo. Ilhou tsala kipe tsa sodo kümtsü. Thoka laghi lono küpüku, no shini küma, tsüni kimetsü ke. O shikimthi Jisü, o shikimthi ke. No ye ni pheve mo ke, o shikimthi ani Ilhou. O tsala kipe tsüni kimetsü ke, no shikimthi ani. Isüna tsala ni uplo ni o chinik chel chel lo pe ke, no shikimthi ani. Alhou she Jisü kivi, no ye ni phevetsü kevilo, no ye ni khevetsü kevilo kemo. Ilhou tsala kipe tsü, o kikimiye pesü ni pichitsü pene, o kikimiye pesü ni sishotsü pene, o kikimiye pesü na ni gholo kotsü pene o shikimthi ani. Alhou she, o shikimthi ani, isüna ghi Ampeu Jisü kivi. O timi je je hi, nono ni khalzü, nono ni kimetsü ke, ighono o shikimthi ani. Apo, nono ni kimetsü peni ke, o shikimthi o khenjani ke. Isüna tsala Ampeu Jisü kivi, nino opusü kilon kimetsü peni. Alhou she Jisü kivi, atsala hipau nono ni ushitsü ke ighono o shikimthi ani. Ampeu no ye ni kimetsü ke. Ampeu o kikimiye hesange hesa kakümla. Kihinge ki kakümla ki nono ni kümatsü ke ighono o shikimthi ani. Isüna tsala Ampeu Jisü kivi, nono ni khine khatsü peni ke o khenjani. Ilhou ayeghi lo khü ki huna. Ayeghi gholo na kha ke gholo ki lana. Ni tsalele ni kümla ni kükathala. O kizülo eno o timi kizülo. Ampeu miqhemle vekeu aghina ni pütsa ke, nono ningu kümtsü kivi ni khine khatsü peni ke o shikimthi o khenjani. Eno isüna Ampeu nino, o je lono Ampeu o chineki lo kümqosü ighiva tighenguno, Ilhou nono ningu gholo ngotsülo, eno isüna nono ningu pütsa tsü pene, nono ningu shikimthi tsü nono ni kümatsü peni shiani, Ampeu nono atsa piu ghi, anguaghi lo, Ilhou nono pe ithatsü ke do, isüna ghi pe ithatsü na, ni püle ne ghi ashangu kümtsü kümalu kishulu peni ke, ni küpüghü kümtsü pesü o kizü ighi Jisü je lono aphalo lo inkhu ani. Amen. Alo she. Ningu aqo shi hukuthu le pheni, hukuthu le alekikhi akhe 321, akhe 321, laphelo pa ningu aqo shi ithulu pheni. Aghi nanu kuhumili khi. Kümtsü shikimthi khavesü. Ningu akümla gho khalveni, aghi nimqo pelono khalvesü penge shikimthi khinjuani. Eno akümla gho kighini, Inoli M Twinkle Kipa akheu totimi, Inoli pelo akighi shisü penge Inoli kusani. Akimchi kümlagho phisüvetsüni. Christmas donation ino inoli nikie kiho. Apuje atuka kulu kiu jelo na kümlagho süghani. Aluviliti chishi apunu tsala, ampetolu kiu gheno shikimthi kiu kümlagho süghani. Christmas donation inoli I Howoto Jimomi Purna Bazar. Christmas donation Kitoni Chopi, Middle Colony. Promotion shilikeu jelono shikimthi keu kümlagho süghani. Apuje New Mheri I Yapthomi, kulukeu jelono akümlagho süghani. Christmas donation ino eno inoli Mghaito Achumi Jorapokrisa. Shikimthi keu kümlagho New Colony salni ghani. Ningu kümsü akümsü lakhi sheni akirin shiveni. Kupukunu shi kümgha tsü chekeu lho, nino shikimthi keu pesü no otsani. Ni khü kupu julo, wuvekeu lo ishi eno ighinkeu lo ni kümgha tsü ighi tsüani eno tsüni akeu lho, nino shikimthi keu pesü no otsani. Akümlagho jeli kheje he chighi saje, tipaqo lono Christmas donation, aje khulukeu, apunu tsala tolukeu, promotion. Aghola jeli jeli no shikimthi keu amlo lono khinshimo kehu. Amlo kiqimchi pushighi akümlagho kheje hi Ampeu Jisü ochinekila süghüva kena. Hi kümtsü nono ithuluva tsa ke, Ampeu nono kümgha tsülo. Nono ni sasü ighi tsüke, nono ni kümto, nono ni kümgha tsa cheni, eno nono ni sustain sha cheni ke. Nino shikimthi keu pesü no otsani. Atsala kipetsü lo, no akughushu lho ye nono kushi masa kena, no ini khüla shiküpütsü sha cheke toi. Ningu pelo osümsa eno oplo shikitipano nizüküvü shulu pelo. Akümlagho hi khije süghaina hi kümtsü, hi ye kichekipe kivi lakhi, ningu ye osho pükhu bepe aphike epi ovile pe akeu, nono akümlagho shikhilu tsüpeniu. Eno akümlagho khije hi süghüva kena, nono shikimthe khokimthe tsüna, Ampeu oküka khape khonyono pethalu pe. Aveksami, avepusha akemi lau kime kini kümla shilu pe. Atsa kiviu chumlana akemi lau pikhlalu penke olau hukhiani. Isina, amlo kiqeshighi akümlau süghive kemi kümtsü kümgha tsü, aghola jeli jeli lono. Eno otsüni shi khaghe nümtsümlana akemi, nono alaghi kivi khakhe tsüna ghola khiye. Panana kümsü plo akete omlalu, omlo chulu, eno kükümgha pana khüla ighulu peni. Shikimthi keu pesü no otsüghi Jisü jelono ini khuani. Amen. Shikimthi ani. Ithe ningu akimchi le chuluveni, Lhothemi High School Colony, IC Inotovi Achumi, eno Ili Inakali aye, adolvetsüpenge kusani. Hotem shaphilono, Alhou ghenguno, cheulu, pilu, shilkeu, Alhou je pipilkeu, ono mghakeu ke, Alhou pelo New High School Hotemiqo, nongu jukimchi tsüpeni. Akighilono New High School Hotemiqo shikimthi lo ani. Ithe Bible kiphi ino Hektosumi ado pesü tsüani. Akübüghü lo aje süsüke ghenguno alokivi shikelo ani. Buite na ningu lo Jona kuchou ese pisünikeu, Mathe atsa kiviu, akhe 20, aro 26 lono 28. Nongu gholo ye hikiteu pu shimuni, tsala nongu gholo milakhi no khije shinishi aye, paye kütami kümtsü qeu shimasa. Nongu gholo milakhi no atoghumi shinishi aye, paye aqhü aqheu shive masai. Timi nu totsü kütami pelono pa qhepeni ye ighike kumoi. Ikemu kütami qeni ye ighike. Eno timi kutomo khaphelu nike pa küxü tsüni ye ighi. Kümtsü shikimthi. Shikimthi ani, mütsümishei shi pisüvetsü kelo Alhou pelo oküma tsüpeni. Ithe ningu Alhou tsa chuluveni, isüna ningu gholo Alhou tsa saghinikeu, niu akheu, ino nivükhu vijimo, ado kivi, eno ado küpükü no shi niu atsa piu tsüani. Alhou she. Ningu tlakhi ningu ala tla puthonyo. Akighini shini. Alhou she, Alhou akiviu akiqheu lono, o shikimthi. Ono, akha tuthu angu agha pesü nitsüpe paghi ke. Ningu pelo, apu shiaghi lupe, aza shiaghi lupe, atianuli shiaghi lupe. Akhüma khokimighi ningu kutomo anamu tikümtsü lono nono. Ni shokhu pesü khitsüpüzü isüna alokivi shi. Jisü küpülümi shiaghi no, o kümla kile ilo ghi luva ke. Umlani ilo ghi luva ke, Ampeu Jisü, tugha Saitan huye. Ningu no ishi kumqo akeu, papulo kumo keu hu. Ningu kükümsü mlo küsü khaluve tsünike mlani pütsa. O ngo akimtheu kiki küpülümi sasü kha cheni. Küpülümi sünhekcho pu pe lakhi shi acheni na tipau ngo kimthena. Ningu kümtsü kikimiye lono tsa kha pesü lakhi shi tsüpüzü. Hili hi o kümla kile chelo ghili keu. Ameka shi kümsülu. Sülu, chilu, ini lono, tisheno wolu penike. O kikimiye ningu lau pe phetsü peni aye, Jisü ni khakulu jeli no inikhu ani. Amen. Ado ighono kupukuno shighi ithulu ke, Alhou shikimthi, alakhi kipeu shikimthi. Ningu ado kitila, Alhou tsa inipüzü ipe kepu shine. Inipesü kumshi move pu khevekeu ye aina lo jusüpüzü Alhou küsakile ithulu no shikimthe movekeu toi pikuchu esüna pike. Alhou tsa inilu chekeu ye atsütsü lo cheulo mphi lo akhine Alhou küsa kutomo ningu phi shikuchupeve acheni, ni khü shikuchupeve acheni, ni laghi tipau lo mthe kumo ighive acheni, tipaqo surf sabun süpu tikhuve shikimthe ishive no pepa ke toi tiphimni. Ni küxü, ni ghungu küxü, ni küpülü küxü tipau ghi kimthe püzü ashau ngu. Alhou no pulo akivi küxü xüluni eke. Ike tipau kimiji lono isüna. Hili hi puthogho lo ani. Isüna ningu no Alhou tsa chilune shi akeu atsa toye. Alhou pulo sakithemi. Momu kuchou yesü lo ami kuchou sakiphe, Alhou pulo sakiphe, biblical, spiritual leadership. Kuchou yesü lo sakiphemi ye, ampemi ye kiugho launo kishi saphelupu, ashaye shiaghi na, akuko shiaghi na, aqo aho timi mqo, küpülümi mqo, momu timi no Alhou no pulo süpe pa keu timi mqo sasü kishi saphe ama sa ampemi shi ama sa keno tipaqo vehulo, ningu tila küghaksa jeluni shiani. Akighini shighi, atsa hipaqo inipeni shiani. Kümtsü pelo, tsa qhini lupeni shiani. Akiyau lo ikukelo lai. Pilot ye passenger khenchemo. Iku kutolve kemza ti air hostess qo no ti azülo ilove kepsha pa ti shinengine. O ti akeu kena kütsüve kepsha pa ti shinengine. Ye mit poko inin shamo no shi kem no no ine inin shina inin shimo nam te ti protocol ke ti tipo kiqin no ti air hostess no ti demonstration shivin. Azülo ilo pa shini. Au kaili pe ke pulani hili lo ke pulani ke tipo qolau no shini. O ti kwa la atutu kava pa ti oxygen sine khipna ti kütami kuphum philno olkhe okchila kholvena ti msülve lai kuto gon yu tipaqo eghono azüna shi tipaqo chilun shimo. Ipna ti akeu kagha ipna popna iya kuvenge cho. Ti khele mo gene. Akeu no iyau ke shi ningu isna. Ti kagha atsa lo lakhi kini no khandam kaghalu kepu angene. Kem akeu no ye kiu ghola no yenge pukhoile shipu ini lukemi kümgha shine shange bange. Ige ti, tipau gholau no ningu ti inin. Ige, ningu sakiphe epikeu leader, leadership tipau tsala ighe pena paye. Hili hi sina nikuko lo, simi aho apeu kipela kulo la shila ngulo, amqa lo jikimza pula sakiphe mili kuko ghe kangine, ningu akuchupu sakiphe mine. Lakhi kini no kümaya kakümtsü sakiphe mikecho. Ige ningu no hipaqo ini lupu, nlolo khilu püzü, tishena hipaqo kiqilo no saphe lo kholoye, simi aki kili shinengine. Pisihu kela nono ini shimo keu ghi pinani, chulunani. Ikemu nono ina ini shimo ina pin shimo pimsa keu ghi unguno sakiphe tipau ye kuve kivem lake cho. Kemu Alhou no sakiphe keu gho lau no tsüpe paingena tipaqo ye hipaqo kiqin no chema sa keu no pesü ningu ishi küsaje kile luni shani. Ike, hili sakiphe mi kutomo iqani, eno sakiphe tsala iloghi paye te timi kutomo khethoni saphe chekeu kumopu, kuno sakiphe tsala ighingena timi kini dolo ghi leadership tipau happen shiani anacho. Ningu ye ti sakiphe school kaha, sakiphe college kaha, sakiphe university kaha, kihu tipaqo ye kishikena tipaqo piachemo yem, timi itehi ayeghi khala, itehi sakiphe ashila, aghungu lo company la, kiu kena factory la, industry la, kümla kakatha kiu kena jeli la kutomo itehi sakiphe leadership hipau phipüzü, sakiphe ye kiu kena mtsümishei thipüzü, tishena saphe awa yine, Alhou timiqo. Ipu izüvü kübang saphe akeu ghulo keu kumo vana shu ite tikheli pu echo. Te ono ningu, isina hipaqo, kaghalu keu vecho, ningu hili sakiphemi. Ngwa keqo la shilu asha ngulo ningu kümtsü mgha keu shilu nge, nye atsa hipaqo pesü ishi pinishani. Simi mqolo ighine, nikuko tsam mo kemu itehi Nagami asha ye kutomo ghi ani ishi kemu kati, ningu simi, ishi pu khankeu, simi, tipaqo tsala ishi kitila kaghalu nishani. Simi, asha ye, as tribe, as community. Timi mqo shipüzü, asha ye mqo shipüzü chekeu lo simi, ishi ashi aghungu akhü lakhi jeli thokha kümtsü lo ningu ye kübang pesü, phiküzü pesü, liki shivena ngela mtha keu, ghola uvena ngela mtha keu, ilhovena ngela mtha keu, sücha dolo ngwa ingine. Ipu ina hi pa inge thono tipau explanation shile pinge nong pachi pilu ke pa incho. Simi kübang pesü ngwa ingine. Ishi phukuthoi lo ju, Alhou tsa lo ju, timi küxü ghili ju kela ye, ningu no kübang pe avehu izü pe, künacho pe sa avehu izü kha keu simi shipsa keu ipo ye kütau no kumopu leadership. Sakiphe hipau no chipshi mo keu vecho no ningu kübang keu kutomo aqo aholo ningu shaye timi mqolo süghi akeu tipau ithulu ani. Sakiphe yene. Sakiphe hipau ye aqo aho timi mqo sasü achipiu, aghipiu, akivi, amikucho khü akivi lo thuiko ishenkeu tipau lo sakiphe hipau ye ighono akhotomu, akhoto kecho leadership. Ike akütsü tipau no achipshi akela, sakiphe no achipshi akela. Apapemi ye avehu izü kepu kha, kübang kepu kha, mtsümishei akivi shi pape cheno inge cho. Kemu kuno akütsü tipau no achipshi mo vengina tili, chomnu keu, mkhumza keu, kupo, hekha keu, kijetha keu, saküzü keu, shiküzü keu, kiu ke la mthave keu, tipaqo kutomo aqo aholo, timi khü lo ipeghi vechi. Ike ide chilo, hipaqo ishi tsakü phuru kela, ningu simi ye, asha ngu sakiphe, achipisha mo kepu toi ithulu angine. Ipu ino hipe angemuno kutomo no igholo akütsü küngneng. Sakiphe, aqo ho vingeuno, ashaye vingeuno, amqo loji vingeuno, aphaina vingeuno, akuko vingeuno, sakiphe hipau ye ighono akhotoi. Eno ampi akütsü hipau ye ighono akhotoi. Aqo ho vimo ve akeu, shaye vimo ve akeu, aghakhu vimo ve akeu, tipau ye sakiphe, achipishi mo keu vecheo no kutomo shikipsa, corruption. Ighive akeu ninguno pishipo ithulu ani. Ike, sakiphe ye keu kea, sakiphe ye keu kea, epi ighijulu kepu ani, pu ningu lolo tipaqo shi kümsüpsü ngoni. Ike, isina ninguno akhoto shi ighi küpütsani shi akeu ye, kuchou sakiphemi. Alhou ithipa Alhou pulo lono saphe chekemi. Kuchou yesü lo sakiphe ghola keu ghola uno shikape pangena tipaqo lo jupukupüzü ningu hi sakiphe vihu küpütsani. Ike, sakiphe hipau ye, sakiphe mlakhi ye, ti atsa thi ighono akhoto hipaqo pethape pangene, guide, inspire, influence. Cho. Timi kichepiye, timi lolo müzüsü tsü eno timi müsü lupu, timi sükuchopu pesü no, kümtsü uju kucho tipau mla kükha, itha kükha inkeu, tipau no sakiphemi ishi panicho. Hili hi, ayeghi khala timi jeli, aqo aho jeli no sakiphemi definition tsükeu, leadership, sakiphe tipau definition tsükeu, kuchou yesü lo biblical leadership tipau definition tsükeu, tipaqo ningu pikha süsü iqini, ikhone keu lono ino definition. Ike, hi khamna pe akeu no sakiphe hipau ye, aki vishi timi lakhi chepiye tsü, o timi lolo müzüsü tsü, pu müzüsü tsükeu tipau ye timi pulono aloi no lughi shi shikheghi, papen shikheghi, mlaithan shikheghi, tipau lo kutupo pivin shikheghi keu tsa kütu shancho, inspire, influence. Timi zülu, timi müsülu, timi pulono pau sakiphe tipau lo kutupo piveno, che kümtsan shikeu, khasü kümtsan shikeu, tipau lo ighono akütsü kümpa lo kivishi. Saphe keu likhi kumo pu pa sakiphe vecheo no, apa pemi kümtsü sünhe kucho pu pesü lakhi. Common goal e pancho. Akimji lakhi. Sakipheu kimji kumo, kugela kimji kumo, hupana kimji kumo, timiu pressure kumo kemu, ningu kümtsü no kiu shiluma sakeno, ti ningu kümtsü kimji, tipau mla kümtsa, itha kümtsa inkeu tipau shitikemi, tipau huno la shared vision, common goal se pancho. Jukucho kümtsa, jukucho khipe pa keu, kümtsü no shiluma sakeu, tipau mla kha itha khalu keu, eno. Sakiphe mlakhi ye, paphila ananu, kore kighi tipau ye, akhoto shighi, kikhi kighi, kikimiye kipukini, atsa tipaqo ghono akhoto kini integrity. Sakiphe mlakhi pila kikhi kighi kave keu tipau ye, achipishu mo vencho. Ike ti kikhi kighi, kikimiye, eno, timi küxü apa pemi no kha kemi tipaqo khunomiqo saphe angeno tipau qo akükümsü ikuku ikiqi no aküxü ghola tipaqo kümsü vethai thipüzü itaghi paphila resilience le. Tipau ningu sümtsa le ti atsolo thilakhi le pimla kemu pa ye ighono vephu shipüzü, akumto shipu mjochile kulu ikiqi venamu, tomla venamu, phekazü venamu, o criticism ighi venamu tipaqo ye pa pesü no tlina, chunda vemo pa pesü, chukho vemo pa ye tipaqo kümtsü nyeda qoda lupu tipaqo shou, puthogho lupu palo kuto lupu tipaqo ye palo lo khimo pu, tishena, kiwa kivi kena tikütu ju chona timimiqo sasü cheu keu tipaqo, tihina ti sakiphemi. Lai, resilience and decisiveness. Ti tipaqo ithulu anicho. Ike ti hipaqo hena ti sakiphemi ghola. Itaghi pisisi khiye ghola. Sakiphemi lakhi ye pa ye Alhou kuthu lo set the direction for the followers. Apa pemi no pa no sasü chekeu mqo tipaqo ghenguno direction. Khila u masa, khila kümsü masa, khili mla masa keno tipaqo tsükulumi timi shi masa keu. Ningu ishi pishi po ni shaye ju keghulo kila ningu. We lost the direction, sense of direction. Kahave pu akeu ithulu ani. Khila cheu kepu kena mthave ani, ashila, aghungu kiu kena, lai, amqo lo jina kümzap ke tipi aki, akchupo pi khamla ke mkate aqo lono. Ningu ye direction kahave püzü akeu shaye shighi ithulu ani. Kiu kena themela ki kukela vile ghujukela, yemthana. Answer tsulu amukine. Tipau mqo ki shepe de, ele mtha ke. Tipau mqo ki shepe de, ele aveu zeno kwa. Cho. Ye ke ti. Sakiphe tipau ye aki vishi direction tsulu püzü timi akucho pu foster collaboration. Kümtsü kükümsü mlolo mla kükha itha khapu kutupo pivingikeu tipaqo shilukeu, eno ithaghi empower the team. Lai. Angu agha pesü tsükile, kipchekile, aküka pesü tsükile püzü mla kükha itha khapu pana pelono amlo kekhe shipüzü tipaqo mla lupekeu. Eno sakphe kivimi ipaqo ye alo kutulo problem, aküküpüna, lai, kütsüve kepu ipeghi keghulo kile tipaqo papapai solve shilukeu lai problem solving skills lai. Tipaqo aküküpüna kukena aqo aho amqo lo sasü chekeu lo aküküpüna kutomo ighi chene. Sakphemi khami aküküpüna ighi pana pai itsuve chene. Tiye kuchou sakphemi kumo kene. Ikemu sakphe shi akeghulo kile aküküpüna aveksa shiluksa kutomo ighi ana ikemu kütami no akükümsü kha namu, kütami no aveho iza namu, kütami no kübang pesa namu sakpheu ye mtsümishei pa ye jukchoi thulupüzü, pa ye blueprint tipau pa kizü lapüzü pano keu sasü chenge no mtsümishei keu. Alo kuthu lo aküküpüna ighi pünamu tipaqo ye pa ye pa tipaqo kümtsü solve shipu aqo msasü, alo ji msasü chelukeu tipaqo tihina sakphemi ipi tipaqo ithulu ani. Sakphemi lakhi ye pana angu agha keu pa shou bepe pa ingena alakhi position tipau no akhoto kumoe. Tipau no akhoto kumoe kemu pa ye timi msüpesü, timi shikumto no motivate, motivation. Sümtsa la atsa hipau ghi, eghono atsa thia thokaicho, motivation. Ningu kümtsü no kimiye mtsa itha yegho motivation no keu kena itha yena shi. Kena azkini kumkhava, tikhu kumkhava, eghono angagha, kumshinshi mo va ke, anaghi thizim ke dapka khithave tsike shi ke di, kena ango va kecho. Ikemu pa sasü kushol kela lai. Chalo, shin, cho, motivation ke dina cho. Sakphemi lakhi pila, atsala, alela, akümlala, aküthala, sasü kushol kela, papemna, azüve ba, thesüve ba, keghulo kela, motivation tipau timi tsülukemi, sakphemi lakhi shaghi masa ba ingecho. Nono pishipuko sakphemi shou ju keghulo kela no tipau ithulu anyama, tipau ithulu anyama. Okono, ikono, nono ina, sakphe lakhi le kha keu lo, o papemi, papemi, tipaqo ningu khila ithulu anyama, lai. Nge, tishibzü, tishena, amqo lo ju kivi shisü wa keu. Sakphemi lakhi ye, pa ye, chikamjo cheni, jokha pesü chekümtsa cheni kethono khilemu aza tsüchemoi, ishi bancho, aza kütsü kumo bani sakpheu ye. Ningu ito gha kela kila tipau lo ghi ipukulu nani. Aza kütsü kumo, aka kütsü kumo, ikemu pa ye, sakipheu ke, aghola no, agikeu shipüzü timi kükümsü mlo ithipu timi sükuchopu, sünyakuchopu pesü, chena kikimiye lono, sasü unkeu tipau. Eno sakpheu ye pa ye khilemu alo kutulo, sakphe kivimi, Alhou pulo, sakphemi Alhou no kishekemi, sakphemi lakhi ye khilemu, pana kütsü lo ngo aghi keu ghenguno, pana kiviu, pana kighichiu, pa ye khilemu, I am the smartest guy. Pa ye khilemu tishi kümsü chemo pane. Pana thoka kümtsü itha keu, pana kümtsü puju shura keu, pa likhi no itha pu pa gholo no sauve nani pi khilemu sakphe kivimi ye, Alhou pulo sakphemi ye khilemu tishi kümsü chemo pi. Hi kungu keu pi sikighiva kena sakphemi veu lo, hili hi pa keu ye ti Forbes. Forbes no ti sakphemi definition tsükeu tsa sho. Tipau shelo ningu no ithulu nisha keu ye. Sakiphe leadership hipau ye, leadership hipau ye process, social process abancho. Ite kutola ye ghi khala timi jeli timi mqo aqo aho ke khala na leadership hipau ghi itaghi definition kutomo ighi aphi kene. Eke sakiphe hipau ye pa ghola khe tipau mpimla ke shoyem timi ki khala na adaghulu ki khala na akümla ki khala na sakiphe ghola hipau kutomo kilsisi tipaqo shisü wane. Ike, sakiphe hipau aki vishi saphe keu vecheo no, ningu no ithulu akeu ye. Sakiphe hipau vecheo no, timi pelo no alo vilupüzü. Tishena, timi pelo no amqo lo jila kükha ngo agha pesü tsüpüzü, mla keu lo itha keu lo, paghi, lighi, mtsümishei shipüzü akükha tipau pesü paghi decision, lai. Thokha kümtsü ina ghakütsü pesü, ashakhala sapu ina alo ep mokela shimla ep keu de sakiphe kumo kecho. Hi leadership vehulo pe akeu, mna pe akeu no. Ipu aküka pesü tsü, angwagha pesü tsü, akumto pesü, tipesü tsü pu mla kha akeu pelono, panongu keu mla va ithava akeu no, tipau no ashakha shive pu, tishi no pephe pesü, kümtsü pelono, tishi no, tipau lo alo kivi, tipau lo kukutupo kivi, tipau lo itaghi kümtsü no kulo jin shikeu ighipüzü, tipau hu no itaghi akümla akütha no, cheluma sa akeu tipau lache alau, che phalu kepu, tipaqo akivi pe phela keu ninguno kuchou pesü lo, eno shikika hipaqo ithulu ani. Alhou sükümsami, eno sakphemi kivi lakhi, pamqo lo jilo, khiu noqo sasü mla ithani eno tipaqo akika tsüpüzü tisheno, akivi kutomo mla khilu cheni shipi emeritus nana, hi ite keu pikighi va yeno tipau iti, emeritus nana, sakphemi vehulo tipau pikeu ninguno ithulu ani. Hili, ninguno, aviheu izü chekeu ye kijemi ngo, aye kipemi ngo, sakphemi tipaqo akuchopu lakhi kugha shi cheni kemo kumo kene. Sakiphe hipau ighono pa ghola küta leadership hipau kaku kiyemi hipau phukutho kemu no pikeu no kijemi ye kijemi küta pani, aye kipemi ye aye kipemi küta pani kemu hi sakiphemi ye taghi pa ghola küta ishi pani cho. Ike kughono hili hilo ghi keno ti kijemi ye pana ye process, planning, protocol tipaqo ti kutomo acheni cho. Ipu pana ye ti kughu pheno mla itha kiche tsüno kukeno ti tipaqo sakiphe laghi ipaqo ilo ghi ani kemu akümla ghola khulu haye eno mla itha keu pasü tipaqo ighono, kijemi aye kipemi eno sakiphemi dolo kütükhü keu tipaqo ninguno ithulu ani. Ike kughono kijemi momu aye kipemi tipaqo lau ighi keno pana ye necessarily pana ghi saphe ani kemu, pana ye kuchou lo ye, ti hi leadership kudu no ilo ghi pana pa, pana ye kuchou lo ye sakiphemi kumo kecho. Kijemi pana ye kijemi, aye kipemi pana aye kipemi. Ipuno pana ye, tile hi timi jeli amqo paghi aloji sasü cheni ke pa gholo akümla akütha tipaqo ye, tiye pa ye, pa umu shi aghi luvi, pa no Ampeu umu shi aghi luvi, ike pa ye administrator shiani, pa ye tipau lo kijemi shiani, pa ye kijemi ye tipau ye tiye, kapütsa pheno heno aki kha loktsü vecho timi khethoni gholo ilo kishipüzü, aki kisheshe no, pa no ye kiu keno ti tipaqo, timi no kishepüzü, ma ye kiu keno alaghi jeli tipaqo no alakhi tipaqo ithulu püzü, position lai, power, privileges tipaqo tiye tipau no, tipau tsüqhüpesü mla itha ingecho. Ikemu sakiphe lo ye timi hipaqo kahake. Sakiphe lo ye timi hipaqo kahake. Ike kijemi ye, pana ye alakhi ke, ajuaje ke, aki kihupu ke, eno aka kintsaghi ke. Ikemu sakiphe lo ye hipaqo kahai. Hi kijemi no aye kipemi no shichekeu pana kughu pheno organize shipüzü, pana ghi lead shipüzü, tishane taghi pana ye control shicheni cho. Gha kütsü cheni, tipaqo ju kütsü cheni, ipuno kiu ghola no kishi akümla kütha shimasa keno, hapta dolo kiu shimasa la, tasks and responsibilities bemokho tipaqo tsüpu, hipau shive, hipau shive, hi ti shive ne, ti shive ne, shi ti, lo mije tsüpu kijemi aye kipemi shipu, aye kipe tipaqo, jeli kutomo shiani ke te, aye kipe te, aye zaki qhülo no, tsa, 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 tipaqo ti, rules and regulation, company maya, aqo hu tipaqo, rules regulation tiu no, akhoto shive pu chena, aye pe acheni cho. Kije lakhi lo iqa acheni cho. Kemu sakiphe ye tipaqo lo kumo ke. Sakipheu ye, Alhou no kisheno, angwa gha pono, timi mlo timi kükümsüzü no, timi msü lono, pa küxü pa sakiphe vecheo no tisheno, timi sükucho pu pesü lakhi shi, Alhou pulo lono cheuni keu kecho. Ke tino sakiphe, tino leadership e. Ike biblical leadership ye ti, tipaqo kecho. Hile, ninguno ithulu akeu ye ke ti highi emeritus nana atsa hipaqo ti sakiphemi, eno aye kipemi kijemi dolo kütükhü keu pe akeu hipaqo ninguno ithulu ani. Eno sakiphemi lakhi, sakiphemi tipau ye pa ye timi inspire shinikeu lai, ishili vekedo timi lolo müzü sü tsüpüzü. Hipau, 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 hipau shimasa ngene. Shishi mo kha nam pana motivation la timi motivate shipu cho, ishi ni, ishi masa ni, ishi ningu ishi masa ni, ni shaya ni mko, hipaqo angene pyo lo gila, tipau pa tsa la na, alo vi lupuzu, tipau hu, alo lo alo kivi ripu, ha shaya ke nyung shin thono lai. Pune cho, no no tipau shin gene, ye po la no shin, ni mko ne po shin, no mko ne po shin ne. Kikimiye süpüzü tishena ti, angwa gha tsükile pu, empower shikile pu chena ti, common goal lai. Hu kijemi ye task responsibility tipaqo aye za khwaya kiqhülo no shipüzü tipau kiqhülo no ti shiqhilo va pa ti promotion tsüni tipaqo lo kukena kukena ghi ithulu nani lai government kudu no pana ye ti tishi kuno yemi hi sakiphe kudu ye kuchou lo ye promotion kha kene. Ipu hiye kikimiye kipu kini lono Alhou no pichetsü keu mqo tipaqo sasü Alhou jukuvu shinikeu leadership, biblical leadership ye ti kudu ilo gha keu ninguno ithulu ani. Timi lakhi Doctor Cindy McCauley. Doctor Cindy McCauley, Center of Creative Leadership. Center of Creative Leadership lono lina pikeu no, sakipe hipau ye timi mqo sasü timi mqo sasü mlakhi no mla mlakeu kümla. Lai, sükcho pupe amqo lakhi sheno mlakhi no mla mlakeu kümtsü no mla kümtsü akeu ke, ishi panicho. PhD phivekemi no leadership lo PhD phivekemi no pi ngeti. Ike sakipe hipau ye mlakhi no mla mlakeu timi kümtsü sünhekcho pu pesü mla khakeu ke ipi nge. Sakipe lo, ashi lo, angu lo, sakipe lo timi sünhekcho pu pesü cheghi move, timi lakhi shi pesü cheghi move, timi kümtsü pesü mla khaghi move te saphe amo kecho. Te chipisha amo va ke sakipe te ti. Te ti ipo ikhüva ke, iko leva ke, te ti sakipe achipishi mo keu lo ipeghi ani. Kije thava na shi, amqo lo shi ipeghi va na shi, hepo ikhüva na shi, ke te sakipe kumo va ke sho. Kemu sakipe ye. Akcho pu sükcho pu pesü kümtsü kimji. Tipau lo mla kümtsü, itha kümtsü keu tipau no sakipe shiva. Ike. Bible lo sakipe ghola lo, sakipe milo lo koghe kughu, sakipe mnanu, hipaqo aghima sakeu thime tsüni, ikhone shighi ningu ishi ghaksa jeluni shi ani ke, atsa atughu no kikhi kighi. Eno püzüghi nongu vile vai atsa hipau ye, Sümtsa laghi atsa ighono kichimi tsa. English laghi integrity hipau ye Old English. Ipa atsa hipau ye ishi ningu tiqhelimi na kha, yu lo tiqhelimi ye kikhi kighi ye keu ye na mumtha veni. Kighengu akhu ghola na tilau cheni ke kikhi kighi uno timi küxü lo ithulu mlava ke. Nti aniliqo ye kikhi kighi ye keu ye na mu ithimo veni shi ani. Ikemu, hi Alhou no kishekemi sakiphemi ye pana küxü luha ye pana nanu atughu ye kikhi kighi. Kikhi kighi hipau no, mükha mikhi keu, tukutia ka keu küxü hipau no, kikhi kighi hipau no, atsa lo, ale lo, pa küxü luha ye kümtsü lo. Pau sakiphe, pa kümla, pa kütha, pa kukughu, pa nanu akuchopu lo kikhi kighi tipau pephe püsü, kikhi kighi tipau no, pa li küxü lo, sakiphemi lakhi küxü lo, kihulu kepu tipau süghü cheni ena. Ishi ningu ye, ani tipau ye kihule pi pani na shi. Kemu tilau kumo ke. Ipu aki kihu timi no ni kihu chekeu tipau ye, earn shi nani ke. Ike iküxü, oküxü vecheono, kikhi kighi. Pakto shina timi vile kihu le kihu kele tipau ye te pimla ke khumla ke cho. Ishi tiqheli hipau lo ye kutomo no position na lakhini na kha keu tipaqo vecheono, timi kihu aghi masa ke, timi nyakhoto shi aghi masa ke, timi ipesü shi aghi masa ke, timi snake che masa ke, timi nyakupu shi masa, ishi ithulu masa, ni acknowledge masa keu no, akhoto shi ani tipaqo küxü luha ye, kikhi kighi küxü luha ye kumo kene. Küpülümi küxü luha ye kumo ke tiye cho. Ningu no tipau no fashion shi ani kemu tiye kikhi kighi kumo kene. Kikhi kighi hipaqo ipu mhesü süwo cheni. Ningu mqo lo, shiaye lo. Ike, sakiphemi, Alhou no kishekemi sakiphemi lakhi philo ye, kikhi kighi. Ye kikhi kighi hipau ye. Ami kucho keki, azümla daghulo keki, keu no ighipu fu kucho tukulu aghi namu, sükütha mla keu tipau. Mi kucho pi ani ke cho. Unwavering, unwavering commitment to honesty. Ami kucho shi thokha thime kümtsü lo tipau. Pisa peghi pu tsatsa lakhi kikhi mu kikhi kighi tipau sükücho mla. Aki kihu pu keu kena ti, tipau pesü ine ishi pana pano ti hipau lo, ampe hije ghenguno no chi sa pheve pengene. Sükütha mla. Ta tsa pe amu ka ti khua na mla. Ishi ta ti ampe hije ghenguno no sa pheve. Timi sükütha mla. Cho. Kikhi kighi hipau ye, alolo no timi lolo sücho thimi Alhou sükümsa vecheono ipeghi chekeu. Ami kucho, akikhi tipau ke cho. Ethical principle la. Ethical principle. Alolo ighono tipau hu ye, keu keu no ighi aghi namu pana sükütha mla pu tipaqo, pana küxü lo, pana chipiu, ami kucho tipau pesü la. Moral compass that guides a leader. Pa küxü lo, pa tsa lo, pa sakiphe lo, pa le lo, pa kukughu lo ishi keu kaha, asübo akeu ju keu kaha, maye pala shiveni keu kaha, ikemu hipau no, ighono Alhou kuthu lo compass lakhi toi, pana khila cheu kepu keno tishi pa sasü ukeu kikhi kighi, sakiphemi lakhi philo kikhi kighi hipaqo, akhoto shighi ithulu ani. Eno kughono sakiphemi lakhi de kikhi kighi hipau ighono, anguno, pa tsa lo, pa le lo, pa küxü lo, pa sakiphe lo, pa kukughu je lo kikhi kighi hipaqo ithiu vengena, mla kha kemi pa pemi tipaqo no pa kihu kite, pa kihu kite, pa kelu kite uve cheni cho. Ipu, He tishi shishi nene pi tukhou na akhou no lo, o pi canvassing shi kukena lani mla mo namu, pa u kikhi kighi tipau huno, pa sasü ve ange timi na kishe pa tsü, pa gihu pa ikhi lo ghi, khuve chenge cho. Ike kikhi kighi hipau, ighono, akhoto shighi, akeu ithulu ani. Kikhi kighi hipau sakphe ulakhi, akütsü lo chekeu tipau no, pa phila ami kucho tipau pighi aghive, pa phila kikhi kighi hipau pighi aghive kethiu ye, pa peche kemu tipaqo ye, level of engagement, productivity, la innovation. Aküka keu, akighitha keu, alokütsa keu, o keu angena tipaqo akcho pu pau sakphe la dasü pu kuphu tsono, kutupo no, tipau, akümla kükütha, akimji, aqo kivipu ghenguno tishi, mlau ve cheu ve akeu tipaqo ithulu ani. Eno, sakphemi khuno lolo kikhi kighi pighi ngena tipaqo ye, pükhübekulu sakphemi, trustworthy. Pükhübekulu, reliable. La, pichebekulu, pükhübekulu, sakphemi shive akeu ninguno hipaqo ithulu ani. Eno, kikhi kighi sakphemi alolo pighi kemi ye, adaghulo keu azümlu keu keu ighi pinamu, timi tsa le keu keu angle lono ighi püzü pana vilo piptha shiptha momu, pana lau keu keu no tipaqo pressure ighi pinamu, tipaqo lo khilemu, pa ye tipaqo lo ikiqi lo chemo, ikemu, pa ye alhokuthu lo, keu no achipiu, keu no ami kucho, keu no Alhou pulo keno tipau lo puthogho püzü ticheno, aqo aho sa phetsü chekeu tipaqo ithulu ani. Aho lo chighi khakhe ajo küthü lono ishi pe. Ami kuchomi ye pano kikhi no sacheni, ishi pi kecho. Isheli pivana shi, compass toi tina gai chi chenge sakphemi cho. Ike ami kuchomi, Alhou sükümsami sakphemi ye, kikhi kighi hipau no, pana sachenge cho. Ike, ishi, ninguno aveu pu shi akeu ye sakphemi lolo kikhi kighi hipau, aveu pu shi ghi ithulu ani. Aikiniu ninguno ithulu akeu ye. Kütsü kime, pa kimiji tipaqo pesü communication, la. Pi püzü keu miji ani keu lo cheu ma sani khile kishi ma sani keu kughu ma sani na tipaqo alo shi küpütsa sütsa pu akimiji vision la goal tipaqo pesü aki vishi pikile shikile püzü cho. Hipa khile ningu hipau shingene, hipa ampe lo hipau shingene, ampe küthü lo ningu hipau mla vengene, ampe pungu lo ningu hipau shingene, ampe chighi lo ningu shingene, shaya, amqo aloji ishingene, hipau ghola uno püghüngene, sakphemi qo kushive ani, angwa gha beve pa, kighini shive pa, laküla khikemtsa palkhi. Shokulu toi. Agho, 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 pana tala khile kuva, yeka pana kugho lono pughun shani, pana kugho lono peithan shani, pana kugho lono sound shani yana. Kumu discussion kha, kumu timi kükümsül keu kha, pake, shobo, pana kümsül akeu lono sasa, qo ahu venge. Tighenguno ipo veni, ikhi veni, apa pemkha veni. Tighenguno kukhumo veni, kidimo veni, ishena cho. Ike ti sakphe lo Alhou no kishekemu sakphemi lakhi ye aküpüghü jeli hipaqo aki vishi pesü vision la. Jukucho tipaqo pesü aki vishi timi vilo pipüzü consensus, team member qo kükümsü tipaqo lupu hipaqo lono ishingene, ishingene pikeu tipaqo shipüzü tishena. Pana akimiji akükümsü tipaqo pesü mütsümishei alolo pesü tsüpu hipaqo launo ishi ma sangye pikeu tipaqo shipüzü kughono mijeno sasü amqo lo jukeu aveu izükeu kahai. Ningu kümtsü no ilo amqo lo jilo momu tili chekemu no kümtsü no, ishine shani, hipau mütsümishei ani cho. Ike hipau kutolo ighiva pu hipau cheni, hipau aki zuwani ti mütsümishei theghi tina ti sakphe kivime ti communication skill tipaqo pighi püzü. Kiu akimiji angena, alolo angena, mlai thalu masa angena, tipaqo pesü küpütsa na ke. Hile hi ninguno kuchou ye sülai ithulu akeu ye Nehemiah. Nehemiah ke kini ajo chi khakhi mkulu ithulu ke ulo kila, Nehemiah ye pa gholo timi kitila kishe püzü, u la foreign lo ngo apu ide chilo püzü tipau Jerusalem tupi kiyana Jerusalem Israel kütsa kungo pepa keu lo, o khüpu, atsala, tsala, tili ngo pu, pa ye puthono tishi Jerusalem wall iki pepa keu akucho, pu jukto kove pu ide chileo, pano keu peti. Nehemiah ke kini la tsakhi phikhi kela ithulu angine. Nehemiah na, jule pewe. Jerusalem kiu toi khapini ngwankia. Timi kizla kukujo pu shiva gine. Ningu Jerusalem shikhenne. Cholai. Tile küpüna keu kütsü keu opposition kümsa pu ighi kene Nehemiah u sakphe lo. Kem Nehemiah mo. Jerusalem ile kipesü timi kizla kukujo pu shani ningu Israel mi ghenguno. Ningu lakhi shin. Jerusalem tupi ke ipo shikhevengene. Kümtsü no mütsümishei tipau ithipu pagholo kutbo khapu Jerusalem tupi ke tipau shikhe kitheke. Ye khatne kini no chighi tsinta chakhala Jerusalem la uke. Ithe kutolo Nehemiah no shikhe keu tupi ke tipau aphikene. Sakpe kivim lakhi no akimji tipau mütsümishei pesü pa apepe mlau vekhepu chena kümtsa kutubo khabzü mlai thakeu ye pepshu cheni ne. Pepshu cheni cho. Khamo ke. Pepshu cheni ke tikheli tikheli la. Ike Nehemiah tipau aki vishi shulupu Jerusalem tupi ke tipau shikhekeu ningu no ithulu ani. Eno aküthü. Tiye, ningu hipau ighono akhoto shighi kümsülu ani. Empowering and equipping. Sakipelo hipau ighono akhoto hipau hiye nishaye gholo ithulu amo kewo. Empowering and equipping. Ike hipau ye iqiphekeu, ashele kichemi, lhothemi, kighithemi, alokütsümi, saphekulumi, pikulumi, shikulumi, amqo alojila, ashayela, aqo ahola keu tipaqo iqiphe pesü itaghi, nepala nyesü penikeu tipau lo iqipüzü, aküka pesü pana tsü, anguagha pesü pana tsü, bevokho pesü tsüpüzü pana ghi tila shika lu puju shi lu pu tishena, pana ghi sakiphe kivimi shi lu püzü, tishena sakiphe kivimi Alhou no kishekeu sakiphe mi ye, amqo aloji ashayela, alokütsü pikulu shikulu papa pemi, tihi chekeu khetsü kucho tipaqo juthipu, tipaqo chikam juthipu, tipaqo iqiphe, equipping. Iqiphe püzü, ashela. Leadership lo iloghi phena pa ye shibani. Aqo aho amqo aloji lo saphe akeu ghulo kela pana pashe tove kela. Sakiphe kivimi ye pashe lo khuno, pamo kholu no ingena tipau shuphe vetsü cheni ena. Iqiphe vetsü cheni ena. Kemu ningu tipaqo shambo no shiwe. Alhou no kishekeu sakiphe mlakhi ye alokütsü hi kutomo lo pupüzü tishena akeu. Eno hi empowering, equipping tsala ighi phena pa. Tihi sakiphemi hipau ye. Amqo aloji lo papa peche kemu lokütsü kighithi kumto keu khemi ani no tipau aki fishi tipu, tipau kiqina. Tipaqo peithakeu tishighi ithulu ani. Ike hili ye akhoto ye iqikiphe. Hili ye ningu no ithulu akeu Mosa. Moses no Joshua gholo pana chighi khakhi spy. Puju penikeu no atsa lo lhobidi aküka anguagha pesü Joshua tsüpüzü pau leadership lono Canaan yeghi xüjupu pana chighi khakhi sasa ashe lakhi le timi lakhi kishepu lo iqhokto iqhikto Israel Canaan yeghi kha tipau xüjupu ile ighi püzü. Joshua ye mütsümishei Israel msasü Canaan yeghi lo chelo no ne pikeu Mosa ye ithani kecho. Caleb ye Egypt lono chepeghi püzü Joshua gholo kükhapu Israel msasü Canaan yeghi lo chelo no ne pikeu Mosa ye pa ye ithiva kecho. Ye Nebo naghuto lopu Mosa kuma ithulu keu alo sükhena shi. Nebo lo ye qevejo Jordan line ke ite ye pishipu lo Canaan yeghi kha khavtsüni ithulu ani Nebo naghuto Mosa kuma ala. Mosa ye kiu toi pamlo yeghi khetli ngo pu kusham kuma. Ye kula lakhi la cheket mete qe ilo vena ne shipe. Kepa ye tile ina vejo Canaan yeghi lo pishipu ke ithulu va kepa ye sailo luve kepu kaka ina nguagha kukena tipaqo atsa la do julmo no mu vem thakim pa khüpa jike pepesü Israel mi kheto nye lak sasü chenge palki ye kula lakhi mi chelo vena ngemu ate aqo sasü chenge tipaqo uno pa khütse pu pa tile chelo mo vena shi. Ikem pa no mütsümishei. Joshua hipau ye tha nye. Caleb hipau ye Israel msasü lo no nye. Pa ye Joshua ngo Caleb iqiphe pesü Israel msasü no Israel msasü. Egypt lono ipeghi keu timi ye kümalkhi no ilo apukhu Canaan lo nyesüpe pa ingecho. Ke Mosa ye jucho püzü. Pa gholo akumtomi hipaqo iqiphe pesü. Pa shela pa nepa la Israel msaphe pe inge no ningu no tishikeu ithulu ani. Ishi Sümi ye ashaye lo kichimi aküka tsüthi amoe. Ashele kichimi aküka tsüthi amoe. Eno pa ashele kichimi iqiphe thi amoe. Iqiphe pesü nindo ni ghulo ke tipau tove ke ghulo kila. Ite ye nono saphe ove. Ite ye amqo aloji hipau nono juktsüsü ove. Apuno, pana, akibo sasü ighi püzü, pau business, pau kangkini, pa mhegha kucho pu, pana ashe hompin lo kutoku ove pu cho, hina akichiu mheghine, hina amtau mheghine, hina itiu mheghine, kutoku pesü kheve tsani no shiwe. Heni puni sü tipaqo shiaghi keu nighi, tipaqo ithulu no shiwe. La, kichimi shi thena shi. Anguagha betsü thena shi, aküka tsü thena shi, atian lipa dopa ghulo keu kiu kena tipaqo ithivena no aki vishi kughuve tsü püzü tipaqo shena shi. Ki khe ki khalo haye ningu sakphe lo ipaqo pe pheti masa keu ighono akhoto shi kümsülu ani. Abidiu, vision and strategic thinking. Akhwaji hipau ighono aki vishi pe ithati püzü kütami no zana mu sakphe mlakhi khwaji aki vishi kümsa ghi masa. Pa ighono jukuchoni tsü kije khipüzü, thoghiu ithulu püzü, aghini ithulu püzü, ampe pungthu, ampe chighithu ithulu püzü, ite inesü pesü ngo akeu lo, kiu toi kusho kütsüpu, kiu toi ghi cheghi mangena tipaqo ye, pa ye tipaqo ye, akhoto kumo kemu, hela ampe pungu lo, Purana Bazar ye khela hi ngo angena tipau pa ye, mental picture tipaqo ithulu vepüzü, tishena, sasü ulukeu sakiphe mishilu masai. Amqo lo jina sasü chekeu ye, pali na sasü chekeu ye, ampe chighithu keu lo aghive masa kena tiuna, akhoto ketono, ite hina akhoto kumono shi. Ike sakiphe mlakhi jukuchoni tsü tikutolo, aghilu masa keu tipaqo, hili hi kuchou esüle ithulu ani. Ahole, 29 ajo 18 lo pikeu no, khele hi jukuchoni tsü kahani kena, khele hi vision kahani kena, tile hi timi paha vecheni shipe. Ishi ningu no ide chile wo ningu timi julo, aqo amqo lo jikeu lono ningu sümi ye che kümtsü ani kea. Kulo lau shaghulo, kipe lau shaghulo, e alo ke, aghile kene, e ighono pashikimthi kene alo kene pi, kümtsü no pi aghi keu khele ningu no chulu ani kea. Keu shipe ani kea. Cho. Ikeu, ningu hipaqo tsakü kümsüru masa kepu, akhoto shighi kümsülu ani. Jukucho kahake, jukucho kahake, timi hau veni na shi, timi paha veni na shi, ibo ikhu veni na shi, ike sakiphe mlakhi ye jukucho mtsümshe khipüzü, tishena chichighi lu masa keu, tipaqo ithulu ani. Apungu, inspiration and motivation, isheli ningu no, de ghava ke. Timi lolo müzü sütsü keu, la. Timi na kükümsü keu mkha na ke kulo kele khipüzü, la. Watch hipau ye la. Watch gholo ighono kümtsü ngo no akiveu no shipue. Ike watch hipau ye la, khetoni hije shange ningu hipau khipesü member akucho pu, puve masa no, watch mpuchemo, watch mekamo kumi thamo, yemo, sakiphe tipau no ighi pu lo, ghopike, hele, shema te ningu kümtsü tipau puve masa no, ghopike alu, chola. Inspiration timi lolo müzü sütsü pu tipau lo timi pulo no ajuküvü tipau lakhi lo pheve tsü masa kecho. Pugha keu, mija keu, cheune sha keu, akimja ampe pungu lo chighi lo timi apape me itha mono shi. Ekemu sakiphe ye tipaqo blueprint akholo ngo püsü hipaqo launo January le shiveneni, February le shiveneni, March le shiveneni pu December le hipaqo lo yene. Tauno ningu che kümtsü ani kene, kha kümtsü ani kene, li kümtsü ani kene, mla kümtsü ani kene, keu lo kela, alo lo mtsümishe ighive püsü, tishena timi lolo haktholu keu tipau shepu, che kümtsü itha kümtsü püsü, tishena common goal, shared vision, tipaqo tokulu, shiluni keu tisheli, ningu kalva kele ado kutomo, peve keu shimone. Ena, akütsüghou, tashe khalau ikhicha ye akütsüghou ye. Thank you, servanthood. Mark atsa kiviu ankhe 10 ajo 41 lono pisü ikhi ye kulo kila Ampeu Jisü Khristo no ye timi nu ye, pa ye, kha peni ighi mo pu pau no keni ighi ke ena pa pe pa keu ngu khalu ne ighi ke. Son of Man came to serve, not to be served. Ningu Khristo mi, ningu spiritual leadership, Alhou ithive kemu na kiu kiu mqolo lo saphe aghülo kemu ningu ye Alhou kuthu lo thank you tipau nanu pulu masa keu ighono akhoto e. Ikemu sakiphe mishiva ye ono, aki kiu ithulu masa, ajo ithulu masa, alakhi ithulu masa, keu tipau no akhoto shive ani ke thono, thank you nanu tipaqo pumthave ani. Atsa ighi na timi küxü, thoka thime kümtsü pulhosü keu kükau Ampeu Lhou papu, kütami qheni ighi pikeno wo, ina, athisa ala chepa hi khemu kumono kwa pini Alhou kizü le ikeghi, kushepi timi pulo iqai peni ina timi pe itha ina timi, kukena timi aza tsü, timi kükümsü mlo shipsa timi, kukena kiji psa tishi timi pe itha timi, tishi ani kea, cho. Ike sakiphe hipau ye le, kijemi ye le, aye kipemi ye le, khanle aye pe masa ye ono kati kukena, khokho tsatsa ye ghi tipaqo khanle shiluvigina ye mo sakiphe mi ye tishi chemo kecho. Sakiphe mi ye gho kütsü no, tu kütsü no, süne kümtsü no, zülo no, msülo no, akükümsü mlo pütsa khena le. Administrator qo etpo shinchemo ke. Da ye za rules, regulation, law, ku anye na tipo ki kana ye pe ana inge pana cho, ke te tikije me pa inge. Ikemu sakiphe mi ye le, tikumo ke. Kümtsü lolo kiu anye na tipaqo ithipu, zü zapu, chikamu jopu, pikida kida, shikida kida ipu sasü na, tishena kümtsü kimiji pu tipaqo lo vepkungyu tihina. Thank you nanu, pau no iqhepüzü, pau no akhokighi shipüzü, pau no aghulou ilhovepüzü, tishena, qhepivingyu, ena, Alhou kümla shingyu tipaqo no sakiphemi nanu shighi ithulu ani. Ena, ashe khau ye, Alhou no kishekeu. Chosen by God. Palki pakishemoi. Timi no kishemoi, ikemu Alhou no kishekeu. Aghungu lo sakphemi, kuchou sakphemi, ami kuchoumi sakphemi, sakphemi kuchou ye ningu no itaghi sakphe veu lo phiu lo pana pa leaders, tipau ye both born and both equipped lai. Tipau ye sakphe peni keu no punu kemi ghi ani aza polo no Alhou no pusapütsa no sakphe peni nukishe kemi sakphemi ani. Ikemu khami ye mlaghi ithaghi shikalu pucheno ti sakphe lala, iqi pesü vekeu, ike kingujo gha ke sakphe veu lo. Phukutho kemu no pi akeu, leadership ghili phiche kemu no pi akeu ye. Ike, hile, akhoto no aghungu lo Alhou pulo sakphemiu ye. Alhou no kishekeu qo ye, ishi penicho. Ike Alhou no kishekeu qo ye, ipu qo ye, pana liki pana shepe chemoi. Ina shini, ina shiküzü, ina petova, iu tena rajip shiva, ite ye ina qualification criteria ajip lani. Ina pilumasa, ina shilumasa, lakhi polo, ina iqaküzü pikilemu, pichemoi. Sümi ye, tishi pi aye. Cho. He ina ampi shiküzü ke, ina tipau shiküzü ke, ina tipau lakhi lo iqaküzü ke. He nimqo new area na, tishi shou pükhu bani ke, ina shiküzü ke pi, alike ampi oghi pi auva ke na shike te ki khi ki ghi kumo ke cho. Te ajip sha mo ke cho. Ikemu Alhou no kishe püzü. Alhou pulo sakphemi ye lai. Alhou no kishe püzü pano lolo. Pano lolo. Alike ampi no mnyeghi heghi. Pala gheghi lai. O timi no kishava na shi. Ali alagha no kishava, aphagna no kishava, ato no kishava. Lai, kütsü kime kile kithi no kishava na shi. Ikemu sakphemi kuchou. Sakphemi kivimi. Ashaye aqo hom qo sasa kivi shi lungemi, tipaqo ye Alhou no kishe püzü. Kishena. Alhou jukuvu ena timi lashi tsani. Kuchou ye sülai ithulu akeu ye shaye lakhi no hepideu ve, shaye lakhi no akhine shau ve aye. Yepemi ena sakphemi kutomo ipeghive cheni ena aholem kuta charu kini. So, kushe bani, ayeghi khala, kütami ghili ghi ithulu acheni kemo, timi sakphe veu lo ishi mkhuchomo kene, ashilama aghungu lo mune. Timi sakphemi hije chei kha kene, timi ayepemi hije chei kha kene, ikemu ningu sümi ye, sakphemi pachivai, ayepemi pachivai. Ya, akuchopu kihu küzü pu, akuchopu ajuanja ki kihu ala kheti pu pu khau veke. He, kulo tsüghi lo mo van na shi. Hula pa ti kütsülu, hila pa ti kütsülu puna lai. Ti hina ti kümza pu ime na cho sim cho. Sakphemi likhi vai, ampemi likhi vai, ayekpemi likhi vai. Ikemu ningu no kuchou ye sülai lo, pa Alhou no kishe keu sakphe Paulus leaders, leadership lo. Pu phaya lai. He ningu ye, nne pigha keu timi ngu nna mpiu kuchuk bunu kapi. Stewardship. Alhou tsala ilo bu rua ye ru kükütsümi. Tucho he rua kemi. Ado khami ghauna Alhou no ka kini kiu kena ki kiu angwa ga tipaqo pesü ni pichesü pe pange, ni akheu, ni ru kükütsü. Ni tipaqo tucho he rua keu ke thono, ampeu kuchou kumo kene. Owner kumo kena shi, landlord kumo kena shi, ownership tipau kha kena shi, ikemu ilo akukuhou ghi owner shawa na shi. Kiu she pani ti. Ownership kha kene, Alhou tsala ilo pana paye. Stewardship. Cho. Accountability tsai lo gani. He. Ampeu ilo vange, sakphe ye ampeu kumo ke, kem sakphe po ye ti kungu khasi ghi ve ke ko ke. Ike. Shaye lakhi no hepide keu khine shi ithulu aye. Yepemi sakphemi kutomo ipeghive cheni shi. Ningu no sakphemi kümza pu ampemi kümza pu ipeghive akeu ye. Ningu no akhine shau ve mamala. Ningu no hepide mamala. Tipau kümsü juke pane. Khuno kashi kümsa nya koimqo. Ningu akuchopu tile ilo ani. Ina hili pu thopüzü kütsa inge muni ghi tile ilo ani ke. Hekipide mimqo lo ilo ani ke. Akhine mimqo lo ilo ani ke. Ningu no ke. Ningu no Alhou kizü lo akhine shi ani. Ningu no hepide ani. Tighenguno ashaye ningu ye. Hepo hekhi pini kije tha pini sakphemi heje je ipeghive ani ke sha. He te ningu vehu ke ningu no kümsü chile no Alhou lo khaideghi ke pu shi ani. Eno. No kümla alhoksa, eno Ampeu milive ke ghenguno, Ampeu no nongu shiküzüve nani, anye tikighi chevetsü, eno kübangkeu nongu shou pukutsü nani, Zakiniu akhe 28, aro 20 eno 28. Madness, blindness, and confusion. Aghüzani kha. Anheti kighi che kuchocho na anheti cheve keu pe amono she. Kemu ningu ye kübangkeu je je pe ghaini pu ningu mtsümshe lo amo keu kumo. Anheti kighi che mtoi khan keu kumo ningu ye. Ya tipau na achipi kene ipi khuno pilu ani kea. Tipau ipi kemtsa amqo lakhi vila chipi ipi kemtsa amqo chighi mlo shipsa na shi. Ya tipau shike pu kene ipi kemtsa amqo lakhi vila ipi kemtsa amqo chighi mlo shipsa pe van na shi. Ya ti shinge ne ipi kemtsa amqo lakhi vila ipi kemtsa amqo chighi mlo shipsa van na shi. Keu pani? Alhou no la, ningu no Alhou pheve kele, aghüzani kha, ghupo ghüzü, anheti kighi che, eno phiküzü keu, confusion, kübangkeu tipau pesü, ningu tsüvana shiwe. Alhou timiqo, ningu lüthü küxü lo ye kübangkeu kahana ghi luvikene. O kibo lo ye no tipau kahana ghi luvike Alhou shikimthi kene. Pishipo akibo khami ithulu ani, timi lüthü küxü khami ithulu ani ke, mzü choi Alhou kilo jupuko no cheche keu tipau qo ithulu ani ke, ni mlo kikhe. Ikemu ina atsa hipau qo pi akeu lo, Sümi as a whole. Ashaye shipüzü, aqo shipüzü, chekeu lo ningu ye, avehu za keu kübanga keu anheti cha keu hipau qo kutomo ithulu ani. Mosa vilo Israelimi sasü Canaan yeghi lo ulepke, Mosa no keu Alhou kho shile kea? Akümza pu kümla kümza pu shipesü pakizü le piye puno Mosa vilo pekemu, Mosa no piye, he, ni keu pi Pharaoh lo wono Israelimi nu liqo Egypt lono saipeghi luni kea? Neu mo? Mosa mo pikene. Cho, ipekulu akhe 3 aro 11. Gideon vilo le, Midian qo lono Israelimi kuqho phepeni ke. Chena ti Gideon kulu kene Alhou no ye, po akümza pu kutomo shipe pekela Gideon no kupe. Ima ye, nono opulo shi agha ye, nono ipsa ne pikeu kiqishi amchi pu ipielo. Alhou vilo amchi pi khukene. Sa phen ke ampemi shin ke, Alhou lau no amchi pi khwani khwamo kea, Alhou pulo khwani khwamo kea, e ne tipau bo kho punsha mo ke pi, pin ke mi sa phem ka va. E niu no shinan thono pang ke thono, Mosa no to e ne pumo, amo kho tipau ne pumo pin ke mi tim ka va ne. Alhou she. He de ki ulo khane ti ni ngo cho. He Gideon no kupe ti. Ha ma ya no ne pulani Alhou ampe na shi. Kema amchi pu ipi ju. O pesü, pesü sakpe lakhi le kunge no ya kirin shipa Alhou pulo yeghi ani mo kea. Cho. Jeremiah vilo, he no ya Alhou küpügha anke, Israelimi lau kütsü masa anke, no tungku pushi penge aza pono okisheluva ke, no pu pilep kela Jeremiah no keu Alhou vilo peti. Ikeu Jeremiah no pi, ya, Ampeu Alhou julo, nie kishi pike puke no mthai, kughengu nie lo temshi aphe. Mopkene, mopkene. Pokajo kecho, pumone amo kho tipau pumone mopkene kikhi kighi mela. Mopkecho. Saul vilo keu peti, ye Saul no küxü, akükawa tu kishelu ke gho na jua je shipa, ashe kho lau no ta lu movi ke, Saul no küxü le lo pamlo, ime keu kutomo ithulu cheni, akükau Saul. Ikemu, pahule, Alhou tesha ye ghulo kila, Alhou no kükami Israel la atughu kicheni no, aza tsüve pu cheno tungku pu Samuel no, kile kuk to ko kela timi kave ye, ampemi qo no ye, kele, Alhou, timi ighi kha ighi khampi kea, kela ampe Alhou no kiu pete. Julo, paye anyamgha dolo itsani, Saul lo timi aqo le gha mo yino we. Paye tia kükami kisheni shani kela wa anyamgha dolo itsüpe ngo vana sha kau Saul ye. Amo kholu mo nyana itsüpe ngo kyo. Atughu Samuel akhe 10 aro 22 la phiju. Itsüpe ngo vekene. Alhou timiqo, ishi niu timi kiu lo cheni kea. Ashila, aghungu Alolo kikhi kighi khava kene. Alolo kütami ghenguno kümsü keu khava kene. Alolo Alhou no sasü cheni kemo keno tipaqo khave keu ithulu ani kene. Alhou no kishemo vana shiwe. Timi hipaqo yakucho pa Alhou no kishepüzü akümla pesü panongu pichekene kemu panongu mopkecho. Saphe mopke, ampishi mopke, mopke. Ningu kulo khangya. Ningu kulo khangya. Hipaqo tsakü kümsü masa kene. Khunono, alkhe ampi ye, alakhile kaküzü, ina tipau shiküzü, ina tipau bemo kholu küzü, ina tipau mpeu shiküzü pi piani kümsa ngena, pa ye tipau no pa pesü sakphem shiküzü kumoi, ishi bencho. Atsa ashekha shighi atsa hipaqo ishi pipu. Ningu kümsü rughi, tihina ashekho shiveni shani. Alhou pulo, Eno pano kishekemi, kikhi kighimi sakiphemi hipaqo küxü julepi. He mogene. Ina shinep mogene. Timi no kishe mogene. Kemu hipaqo ye Alhou no kishe kecho. Sakiphe ye alakhu kumo. Sakiphe ye, sakipheu ye ampeu kumo. Ninguno sümna ampemi shinshi tikihu ka ampeu, ampeu picheni kemu ampemi kumo kene. Ampeu kumo kene, owner kumo kecho. Sakipheu kethono ampeu kumo. Saphe no, lo pivi tsü no, lapiye no, lo kughuno tsü no, pape chekeqo, tipaqo, sasü pene kele paqapunu kiji püsa, pe ithakhe, qasü ghasü khebzü, shi küghüzü, sa küghüzü. Süne kümtsa no, saphe pene kela ye, süpho, süxü, kijatha, hepho, kole, agho, agho shi. Khono sakiphe lono süm kijani, ashilomu aghungulomu. Khono sakiphe lono timi kaliani, koliani. Amqo lo ji ipeghi veni yeno tipaqo sakiphe chejuni. Ina Alhou je lono hipenicho. Tipaqo sakü, tipaqo sakiphe kümsüju kepani. Akhomqo, küpülümqo. Khono sakiphe lono timi kukhumo kidimo ngo veni kena. Timi kirishe veni kena tipaqo sakiphe ye cheju kepu ani. Timi msü lono kümtsü no papa peno. Timi lo kughuno tsüghi, che kümtsa, itha kümtsa, mla kümtsa pene kela ye. La. Timi na juanga gha, azu vemu. Itaghi ahesha pene shi. Tishi pu shine pene shi. Atutu shek shek hamo kyo kuto. Ya ti kumo kyo. Ikhi phele pa yo ki shivene. O phele pa yo ki shivene. Angwa gha tsüle pa yo ki shivene. Al khampino tipaqo pulu keu sakiphemi. Ipeghi masa ne. A, cho. A, she. Nye. Alhou no ikümgha tsüpüzü ina saphe ke budo saphe ghi va ke. Ni niv khuye la. Ido ighulo ke to va. E kana. Ta ni ghi khu kubuju saphe ave ke buno mi shele de. A, pika shuhe chencho. Pika namo kho pulve. E pinkemi. Ave pusha ne. Paye, akighi thanya loktsani paye saphe lu ke bu thai ke wa ne. Ado pa tsumo ke ono ke thono la. E pinkemi, sakiphemi ashila ghungulo, tokhala. Khiu kena pinpoint shi lü thije kwa mo kene. Ikemu, sakiphe tsala, shaye tsala. Kipe lala kulo lala, süme pena kha keu lo ningu adaghulo ki ipo ulo, chechene. Sakiphe kela ye, ajuaje, agigihu, alakha anka kini, ena alikhi asala, kuphu, shu khavai. Akika kumto khasü, ghasü, pikthi shikthi, aka kivi vechono saphe chekeu doghulo ki ovane, simqo. Shayani sakiphe lumo vane, timi mqoni pape amo vane, timi ni kihu kiu ka vane. Shayani ngolo kha kemi aki kihu angwa gha tipau ningu lola chikeu tipau ithimo vacho. Ke kiu shege no ningu kümsü ke bu do ighi vane. Tsakhi shibzü ningu sakiphe bako refine shibzü. Ishi ti kheli bo ye. Aki thina lo kutsina sasü chenge thono timela. Timi paqapunu hekhe puzü akika kumto pe phena pikthi shikthi lana saphe chekeu doghulo ke ovacho. Ithi sheve puzü mtsimi shena. Ashilama aghunguloma amqo lo jikeu lo sasü chenge na tipau ye. Master shive puzü professionally. Chechekeu doghulo ki shivacho. Ike, ningu akükümsü akhulu haye kilena ningu thuma sa ne. Sümi, ashilomu, angulomu, sakiphemi lolo, kikhi kighi ami kucho ena lo sükümsa. Kucho kucho shi pighilumo ke kutolo. Sümi sakiphemi, atsa hipaqo nongu no inipsü ngovele ne. Nongu lolo ina atsa hipaqo vesü sini. Sümi ashilomu, angulomu, sakiphemi lolo, kikhi kighi ami kucho ena lo sükümsa kucho kucho shi pighilumo ke kutolo. Sümi sakiphemi no, ashilo kichemi kighithimi lhothemi. Ikhi phethi, ena akika ngwa gha, bekile thimo ke kutolo. Sümi sakiphemi no sakiphe ye, akika kumto, power, alakhu, position, ajuaje akikihu, fame, popularity, aka kini, prosperity pi kümsü ake kutolo. Sümi ye, Sümi no sakiphe ye timi thime hipaqo pi kümsü ake thakhlo Sümi ye aki kile ena akivi küxü tsüqhulumo nani ena kükümgha shaye shilumo nani. Sümi asha ngulo kikhi kighimi, jukucho nhetsü pighimi, ashelo kichemi, ikhi kiphemi, ena kükabe kütsümi, angwa kütsümi, Sümi züpe, msüpe, lakhi shi, sünya kükhalu, nkemi. Aqemi nanu pekupumi eno Alhou no kishekemi sakiphemi kümgha tsü penike inikhu ani nolo. Akighini akümtoshi inikhu amasa ne. Mghawo vekeu shiaye. Akivi shiaye, shingeono. O ningu ghi. Sakiphemi likhi kümsüpmi moni. Ikemu ningu party ye. Ningu ghi akhine shimono. Alhou pulo ulono khinolo. Tishaye. Alhou no sakiphe kivi kümgha tsü nenge. Ishila hole le veke toila. Ningu no Alhou hepde veke sakiphemi kutomo ipeghi vani shi. Ke ningu ghi Alhou hepde ngopu, Alhou pulo lono khinolo pi, isina, Alhou tsaipu pesü, ikighimi lau Alhou shi peshilu ani, Alhou she. Akigheu lono, niu akheu akiviu shikimthe ani, niqo aho no aviu bu shiaghi toi, pano ighono atsa toki vishi ningu shikumto vetsükilo, Alhou pilo, oküxü lo, okibo lo, eno o sakiphe lo kümgha peni. Alhou timiqo, ningu isina, ningu tsato no pivetsüke toi. Niu sakiphe lo kishi, ningu ye kishi khaghi masa, kishi saphe masa. Eno ningu küxü ye kishi khaghi masa keno, ighono ajeli kutomo lono, aghili kepu shi ningu shikumto va tsa ke, tighenguno, ningu chulve kile kishi mone, ikemu ningu lütsü chejune, ningu kümsü de june, eno, ningu pükapu tsana, akivi küdau no saphe süsü, khoi ndolo pi atsa highi shi philu ani. Akigheu lono isina, aküpülo peithalu vetsükemi kümtsü shikimthe ani, ale phevetsükemiqo, Bible phivetsükeu, akighini shivetsükeu, eno kishekha kighini shitsüne shiakeu, akigheu lono shikimthe ani, Alhou pilo kümtsü kümgha tsü peni. Ithe ningu kishekha kighini, Inoli Khetoli D Achumi Aghinlimi, Inoli Kusani. Kümtsü akükümsü lakhi shipüzü ino akighini shiveni. Pula puju lo ni kimiye ni kupu chekeu ni Ampeu Jisü Khristo, agighiu sükümsa eno shikimthi keu akiqheu pesü ogizülo ighi ani. Kughengu okikimiye ghenguno ni pelo kha aghilu pe ve aghilu pe no, isna ghi ochine kile cheghi no, otsa chilu inilu ohuthulo mlalu pe ke akiqheu lo oshikimthe. Ithe nino lo khinju akeu ye Ampeu, otsa keu chiluva keno ni pelo khilemu kümsüma ve pe ke vilo. Kughengu otsa ye aküxüpu ke, otsa no ni lakhi che kipioi, otsa lo kükümgha akeu nino ithi ke, tighenguno ni pelo no ghi ni mlolo amighi kivi shi khilono. O Jisü kivi akiqheu kiu kiu süje doi ghi pinamu, ni pelo no ghi aviheu izüve pemo, eno ghi tito mlave keu shimo püzü, ni küxü lo otsa hu ni lolo khilono tipau, o shi kupulu ghi tipau, pe kupulu ghi sheno, kükümgha ighi lupeni, ashi aghungu kümtsü lo ningu lüthü lakhi kino, Alhou tsa ni lolo khipu akikili küxü khano, o ni küxü lo eno ghi tini qo ni holo, kükümgha shi akikili shi olupeni ke ghenguno olo khinju lo juani. Tisha ye Ampeu ithe Alhou qeu ni pastor. O ngwa gha lono Ampeu Jisü, Alhou tsa kha ju pesü kutho küzü shi ningu lo pive keu lo. Ampeu nono mlo kiqi ache ke toi. Itaghi nono qeu no sho mlo kiqi alupeniu. Eno itaghi pa küxü lo pa kibo lo. Pa ministry kümtsü lo lau itaghi kükümgha shi lo peni ke. Nino akighini lono olo khinju ani, Jisü akivi akiqheu. Isna tsala lo Ampeu onu limkhi jeno. Aküpüghü lo Jisü tsükeu lo agho kulu shi angwa gha lono khiluva keno. Kümtsü küxü lo kümgha lupeni ke pi oshikimthe ani. Jisü onu limgho igheno. Ni uno ghi ti alo kepu shi otsa chilu ni lupüzü. Ni lo kivi shi khasü veni Ampeu. O nono kikimiye no ningu kümtsü khe kükha tsü lo. Itaghi nono ningu küxü lo tsala kithe. Eno ghi ti aküxü kithe küpha tsüpüzü ighini keu lo ghi. Alo kivi shi igheno mlalu mo ke kuto nono ningu kümtsü küxü khe kuto ju kuto tsü shipeni ke, shikimthi keu otsüghi oje lono ikhaweni ke nono ningu khe kükha tsüpeni Jisü tokulu jeno apalo vilo khinju inikhu ani. Amen.